Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, акыр иаԥсоу аҩызцәа, ишәыдысныҳәалоит аныҳәақәа ирныҳәоу, аиааиреи ахьыԥшымреи рымш. Аибашьра иаҳцәалаӡит иреиӷьыз ҳҵеицәа, урҭ ргәалашәара хашҭра ақәым. Ҳажәлар еиқәырхан ҳаибашьцәа ирыбзоураны, урҭ иаадырԥшыз афырхаҵара еиҭаҳәашьа амам. Аԥсуаа иҳавагылан егьырҭ ажәларқәа рхаҭарнакцәагьы. Аԥсадгьыл ахьчаразы игылеит амҳаџьыррақәа рхылҵшьҭра. Нхыҵынтәи иаҳзааиз ҳашьцәа. Аԥсуа ар иалан Алада Урыстәыла аказакцәа, Урыстәыла егьырҭ арегионқәа рҟынтә хатәгәаԥхаралатәи аибашьцәа, Донбасси Приднестровиеи рҵеицәа. Адунеи аҿы иҟоу шәбоит. Иахьатәи аамҭазы иаҭахуп аидгылара. Ҳажәҩахыр анеибаҳҭа, ҳаззымиааиуа иҳалымшо ус ҟалом. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар. Иԥшьоу абри аныҳәа аҽны ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра, аизҳара, аманшәалара. Уважаемые граждане Абхазии, уважаемые ветераны, дорогие друзья! Я поздравляю вас с самым главным праздником для нашего многонационального народа, с Днём Победы и Независимости. 413 тяжёлых и страшных дней шла Отечественная война народа Абхазии. Мы потеряли лучших сыновей и дочерей нашей Родины. Невозможно ни измерить, ни оценить подвиг защитников Апсны. Благодаря нашим бесстрашным воинам Абхазия была спасена от геноцида и истребления. Бок о бок с абхазами сражались представители разных народов. На защиту Родины встали наши соотечественники, потомки махаджиров. Отдельно хочу выделить добровольцев из Северного Кавказа. Абхазия всегда будет помнить мужественный поступок братьев адыгов, кабардинцев, черкесов, абазин, чеченцев, осетин, ингушей, дагестанцев и представителей других народов. Ваше бесстрашие и отвага сыграли решающую роль в приближении нашей победы. В рядах абхазской армии бесстрашно сражались казаки юга России, добровольцы из других регионов России, славные сыны Донбасса и Приднестровья. День Победы — это праздник со слезами на глазах. Мы вспоминаем наших родных и близких, павших смертью храбрых ради будущих поколений. Мы навеки в долгу у тех, кто ценой своих жизней освободил нашу Родину. Сейчас мы как никогда должны объединиться во имя процветания Абхазии. Только все вместе мы обязательно достигнем главной цели — уверенного будущего и благополучия нашего народа. Дорогие соотечественники, в этот праздничный день желаю вам мира, добра, благополучия. С Днём Победы и Независимости! Шьардаамҭа, Аԥсынра!